E e temporada di campamento Famia a pasa tras di lomba y, sin embargo, hopi hende ta mira solamente e campamento, pero dianan aki ta principalmente pa reflexiona y core riba nos Creador. Aunke cu tabatin varios tent, no tabatin mucho famia aña aki cu ta campa compara cu e aña anterior. Famia Semeler no ta prome biaha ta campa. Esaki ta un atraccion pa e famia ta uni y cu ta haci diferente weganan y ta comparti cu otro y esnan cu ta campa banda di nan. Mirando cu e temporada aki ta di reflexiona. Nos ta reflexiona riba e con ta bisa, Viernes Santo, y nos ta cu mas trankilidad, despues nos ta focus riba e resto di dia nan, riba di Pasco Grandi, celebra, esey nan. Toch, aki nan ta boso sitio cu semper boso ta campa. Sin embargo, aki boso tin sorpresa. Bon dia, sorpresa ta e palapa nan cu nan a traha. Anto nos no sa si pa siguiente aña nan cual cu si mag sigui haci. Anto esey ta un vraagteken te ainda, no? Pa nos semper ora nan ta traha algo, mas cos cu pa zuid cu nan a traha, anto di repente nan a stop tur hende di no mag di campa e banda nan, den area e otro banda di Arashi. E palapa nan eigenlijk ta pa hende nan cu ta bin pasa dia. Kemen bo no mag di use. Pero ja, toch bo ta bisa, bo ta tin hende ta bin nan ta keda. Pero ami ta bisa toch bo mester bon cu otro ki banda nan, no? Pa bo campeer trankilo, no? Den e permiso di e aña aki tin un punto extra cu e campistanan mester tene cuenta cune, mirando e desaroyonan cu ta tumando lugar na e beachnan. E aña aki e vergunning bin otro. Semper e vergunning ta bini cu bo por campa ten noorden di e rooi, anto den caso di nos na e mata. Pero e aña aki cu mi ta na altura, tur, pero tur vergunning ta mescos. Dus nan gewoon copy-paste, pone riba tur, skibi cu e ten noorden van de rooi na e laatste palapa. Dus e nan caba pa ripara cu ta straño, mane cu Karin a cay bisa cu probablemente nan a duna nos chance cu e aña cu nos mag di campa mane cu nos a campa, pero otro aña probablemente no. Dus aunke tur aña nos ta laga lugar limpi, nan sa ken ta campa, polis nan nos conoce nan, nan sa cual lugar, cual plek ta di cual hende. Dus si nan haya algo straño, nan sa unda nos adres e vergunninghouder. E localnan ta comprende cu pa e turista nos mester duna nan espacio pa por disfruta di nos beachnan. Esey no ta un problema. Nos arubianonan ta conoci pa duna e turista un recuerdo special di e isla y di nos hendenan. Duna e turista un tiki mas chance pa bin disfruta di dje na Arashi. Tempo nos a cuminsa campa aki na 20 aña pasa, si bo coy e ultimo cas, e lugar ta tabata abandona. Ta nos ta bin campa aki nan duna un tiki bida. Poco poco Arashi a haya bida, ne parkeerplaats, nan a move nos, pone nos pa nort di rooi. Awo aki probablemente nan ke hala nos mas pa nort di rooi, ne ultimo palapa. Pero nos tin pensa despues di campamento toch bay check un manera cu nos por haci cu nan sa cada hende unda ta bay campa. Dus bo papia cu casi tur polis, nan sa cu e plek aki nos ta us'e tur aña. Y cada famia tin nan plek. Y nos ta bon cu tur, no tin reclamo, no tin, no kere boso por contra polis, si no tin problema cu hende di Arashi, nunca no tin keho di nos. Dus ami no tin problema cu nos por sigui campa. Y asina mes cu palapa nan debe, so turista ta cana yega, nan ta bay, hasta tin ora nos ta ofrece turista por ta stoel, of nan ta lubida, ijs ta caba, nos ta duna nan tiki ijs, coy bebe, si tin coy come, nan ta haya, dus al contrario, ta nos ta yuda nan. Pa ATV Canal G5, ami ta Farah Boekhout. General, dia di campamento bay den bon ambiente y cu hopi pa por goza y comparti cu hopi turista cu ta bishita nos isla pa algun rato.